of women too has the capability of a voice. Just like her mother in Medina, Zainab rose to protect the heritage and legacy of her pious predecessors. And with herself being a minority in the eyes of society, she had a foundation for women to say that men's singularity are not alone in these kind of events. Rather, women are two the coexisting pillars of any nation. But the sad truth is, brothers and sisters, whilst we acknowledge these remarkable moments in the history of time, the memory of this righteous lady is being heavily tarnished. You see, when we look at the daughter of Imam Ali, we see the essence of Amir al-Mu'mineen himself. But when we retrace back to the events that unfolded on that lonely desert, we come to understand that some undeniable events have been portrayed with false narratives that have led to an unintentional exaggeration. These elaborations have substantially been unfavorable to the personality of Lady Zainab that we know and honor. To shed some light on this, we come to the moments in which the veils were usurped from the women of Bani Hashim. It has been inaccurately professed that the women of Ali Muhammad were looted of the veils from their heads. However, in actual fact, it is agreed upon by the consensus that only the veils of his face were snatched. Sayyida Zainab herself makes this clear in her sermon in Sham when she said, "You have dishonored us by unveiling our faces. Your men take us from town to town, where all sorts of people, whether they be residents of Hill or of Riverside, have been looking at us." Thus, to ascribe such an account to the daughter of Fatima hurts more so than words can describe. This is because of the fact we have to be obliterating and playing amidst the fine lines of falsehood and truth. And doing so, you present a completely different image to Sayyida Zainab. Is it the character of such a lady to stand in front of a court of men without a covering on her head? Further than that, would Imam al-Sajjad allow such stuff? This is the auntie of the Imam of our time. It is how we come to honor our beloved aunt. To conclude, brothers and sisters, please let us, as this Muharram comes to an end, aim to get closer to a woman whom we owe everything to. Allow us to be entrenched in her message and love so we can be to Imam al-Mahdi as Sayyida Zainab was to Imam al-Hussein. For the broken heart of our master Imam al-Hujjah and the eternal memory of the Queen of Sham, Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. आलतश के दर ख़ैमे से सदा आने लगी, आलतश के दर ख़ैमे से सदा आने लगी। महर पुरताबो तपिश अपने सफर पर जो चला, रोशनी हो गई दरिया का किनारा चमका। रफ्ता रफ्ता ये समा धूप की शिद्दत में ढला, रेत में आग लगी दश्त हरारत से जला। गर्म हो के जो सहरा से हवा आने लगी, आलतश की दर ख़ैमे से सदा आने लगी, आलतश के दर ख़ैमे से सदा आने लगी। आए अब्बास झुकाए हुए सर शह के करीब, पाँव पर शेर ने रख दी शहवाला के जबी। जाग उठा कल्बे वफादार में फिर सोज़े यकीन, अर्ज़ के रन की रज़ा दो मुझे ऐ क़िबला दी। शेख़ो अब्बास का इसरार रज़ा था दरपेश, इश्क को मरहलाए हिज्र वफ़ा था दरपेश।
آلتش کے در خیمے سے صدا آنے لگی، تم چلے جاؤ کہ رہ جائیں گے ایک ہم تنہا، رنج پر رنج سہے جائیں گے ایک ہم تنہا، ریاح کس کس کا کیے جائیں گے ماتم تنہا، ہم سے اٹھے گا 72 کا نئے غم تنہا، کیا تمہیں بن کی ہواؤں کے حوالے کر دوں، شمع روشن کو ہواؤں کے حوالے کر دوں، آلتش کی در خیمے سے صدا آنے لگی، بولے کس دل سے تمہیں رنگ کی رضا دوں بھائی، کیسے بابا کی کمائی کو لٹا دوں بھائی، کس طرح قوت بازو کو مٹا دوں بھائی، کیسے ماہ بنی ہاشم کو چھپا دوں بھائی، کون میت میری سونپے گا جو رخصت دے دوں، آہ کیوں کر تمہیں مرنے کی اجازت دے دوں، آلتش کی در خیمے سے جاؤ بھائی تمہیں اللہ نبی کو سونپا، لو تمہیں سایہ دامان علی کو سونپا، جو سبھی کا ہے خدا اس کے ولی کو سونپا، یعنی تم جس کی امانت ہو اسی کو سونپا، ہم تو ہر حال میں ہے ثابت روشا کے عباس، لولا اور خدا حافظ و ناصر عباس، آلتش کی در خیمے سے صدا آنے لگی، آلتش کہتی ہے جب بالی سکینہ کا، ٹوٹ جاتا ہے میرے دل کا نگینہ آقا، اب تو کچھ اور ہی کہتا ہے کرینہ آقا، آپ پر سایہ سرکار مدینہ کا، حکم ہو جائے تو اس شان سے پانی لاؤ، کھینچ کر موجۂ کوثر کی روانی لاؤں، آلتش کی در خیمے سے صدا آئے، چاند کربلا کے تو نے تو دیکھے ہوں گے، اترے تھے اس زمین پر عرش بری کے تارے، اے چاند جلوہ گر ہے ہاشم کا چاند یہاں پر، خیرات روشنی کی لے لیجیو یہاں سے، اے چاند اس زمین پر رکھیو ہمیشہ ٹھنڈک،
سوتے جو ہیں یہاں پر زہرا کے ہیں یہ پیارے، اے چاند تسلیم و سلسبیل و کوثر کے ہیں یہ مالک، مارے گئے جو پیاسے اس نہر کے کنارے، اے چاند حور اور حبیب جیسے جاں بازو اور احبا مارے گئے یہیں پر، انصار شاہدی کے مارے گئے یہیں پر، بے دردیوں ستم سے مسلم کے دونوں پیارے، زینب کے دونوں بیٹے، اے چاند پامال ہو رہی تھی قاسم کی لاش رن میں، عباس اور سرور چنتے تھے ان کے ٹکڑے، اے چاند بازو کٹے یہیں پر، عباس با وفا کے اذن وغا نہ پایا، پانی بھی لا نہ پائے، اے چاند اس سرزمیں پہ گزرا سرور پہ یہ بھی صدمہ، سینے پہ کھائی برچھی ہم شکل مصطفیٰ نے، اے چاند پانی پلانے لائے ایک مہلکا کو سرور کی عذب حرملا نے، تیرے ستم لگا کے گردن چھدی پسر کی، بازو چھدا پدر کا دونوں تڑپ تڑپ کر، پیاسے جہاں سے گزرے، اے چاند اس بن میں ایک بچی بابا کو ڈھونڈتی تھی، اس بن میں ایک بچی بابا کو ڈھونڈتی تھی، بکھرے ہوئے پڑے تھے جب سر بری لاشیں، پھر یہ بھی تو نے دیکھا وہ غم رسیدہ بچی،
سینے پسو رہی تھی بے سر پدر سے لپٹے اے چاند بازو بندھے یہیں پر پہلے پہل حرم کے اس سرزمین سے نکلے سجاد سر جھکائے اے چاند شہزادہ جناحی مالک ہے کربلا کا کس کی مجال آئے جب تک نہ وہ بلائے اے چاند پہنچے ہیں کربلا میں جو لوگ سبط جعفر اے کاش پھر مقدر ان کو یہ دن دکھائے اے چاند کربلا کے تو نے تو دیکھے ہوں گے اترے تھے اس زمین پر عرش بری کے تارے صلوات مومنین جو باہر تشریف رکھتے ہیں ان سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی اندر تشریف لے آئیں تاکہ مجلس کا سماع بن سکے. صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Sakina, my dear, come and take some rest. Close your eyes and sleep on your father's chest. Hold me tight, don't let go, for I fear for tomorrow. No more dreams for you, just tales of sorrow. Sakina, my dear, come and take some rest. Close your eyes and sleep on your father's chest. Hold me tight, don't let go, for I fear for tomorrow. No more dreams for you, just tales of sorrow. Your lips are parched and your body frail, Ya Allah, why is this all so real? Weren't you born to be a princess, my sweet? Why are all these thorns then stuck in your feet? Sakina, my dear, come and take some rest. Close your eyes and sleep on your father's chest. Hold me tight, don't let go, for I fear for tomorrow. No more dreams for you, just tales of sorrow. The cradle does rock with a skirt in there, but from tomorrow the cradle will be bare. How you'll miss rocking in your arms to sleep. When you see how he dies, you're sure to weep. Sakina, my dear, come and take some rest. Close your eyes and sleep on your father's chest. Hold me tight,
don't let go, for I fear for tomorrow. No more dreams for you, just tales of sorrow. Your brother Akbar, face of Paygambar, no longer will you have his hand on your shoulder. He'll breathe his last on Kerbala's sand as I pull out an arrow with my hands. Sakina, my dear, come and take some rest. Close your eyes and sleep on your father's chest. Hold me tight, don't let go, for I fear for tomorrow. No more dreams for you, just tales of sorrow. Don't hasten, Abbas, to quench your thirst of the children who cry out, Al-Alatash. When he falls from his horse, then what will you do as he passes his last farewells to you? Sakina, my dear, come and take some rest. Close your eyes and sleep on your father's chest. Hold me tight, don't let go, for I fear for tomorrow. No more dreams for you, just tales of sorrow. One by one they'll all die, and for all you will cry. Then the time will come to say goodbye. How I wish that this night would never end. For who will be there to you defend? Sakina, my dear, come and take some rest. Close your eyes and sleep on your father's chest. Hold me tight, don't let go, for I fear for tomorrow. No more dreams for you, just tales of sorrow. Salawat.